Pov Ntshai na. Tus no mas Pov lub tsis ntshai. Tsuag tub, lem los a. Tseem ceeb. Koj mus. Kevin Ntshai. Ua sab, ua tsaug. Ua cas? Hais sim ob teg puas tau? Nyob mas nyob tsis tau, muaj ib lub nyob tau, nws tus tswv muaj ntsis tshaj me ntsis. Tus tswv tus tom no, tus tswv tau tshaj me ntsis money. Ib nyuag siab zoo zog. Tseem ceeb. Lub ntawd zoo heev yawg. Thov koj tus license, thov koj tus license. Thiab lub dej dua. Thiab lub dej dua. Tsis no. Koj paub tam sim no Pov tsis yog peb nyob ib lub ntiaj teb. Ne. Kuv twb hais neb tias Pov tsis nrog peb nyob lub ntiaj teb, Pov mus Pov lub ntiaj teb. Tsaws Pov na, ib leeg tej. Tsuav nej cov koj Pov ntshai lwm zaus, cov Pov hem koj. Ua yog yog, tus no twb dhia dej ua ntej tus no, tsis nco qab thaj haib. Tsis hnov kub na lub sij hawm na. Tsab npaj pes tsawg. Pov ntshai, Pov npaj mus tsev, Pov tsis muaj los nrog peb nyob na. Hnub no mas neeg coob kawg. Thaij koj tau rau, pov ntseg, thaij koj ntsej muag mus rau lawv saib. Lawv peb sib ntsib tom hav dej loj.